Kita udah biasa. Pakai alasan lantaran. Punya tanah ditanemin sawi, badan basah abis mencangkul, belum sempurna jadi orang Betawi kalau kagak bisa main pukul. Waduh. Udah ganteng jago silat, kira-kira nih orang tua mana yang kagak mau? Tuh. Orang tua sih, Bang. Iya, katanya dijodohin sama anaknya kok. Kirain sama Gitu. nenek. Udah ganteng ya kan, silatnya jago. Waduh. Tepuk tangan dulu yang meriah dong untuk Sliwa 7 Galuh. Bang, ini mah Iya. deket biru ini, Bang. Hah? Kalau deket dia biru-biru aja kita. Biru. Pucet dia, udah nggak ada darahnya, Bang. Ngeluarin jurus mulu dia. Dari tadi tuh. Waduh, Bang. Perasaan ini ganteng-ganteng Sliwa 7 Galuh doang ya. Yang lain hitam-hitam. Aduh. Hati-hati, Bang, itu goloknya berkarat itu, Bang. Waduh, duh, duh. Air mata jatuh di dada. Waduh. Wah, udah, Bang, udah, Bang. Anak yatim tuh kasihan, Bang. Aduh. Ya, selanjutnya dari Wixi Kombi pimpinan Bang Dani nih, siap-siap. Bang Dani, ada Kang Suburno. Salam lah Bang Dani. Tuh. Ya, selamat datang untuk tim rombongan ini Lenong nih yang sudah siap-siap ada di belakang panggung. Dan perlu kita informasikan kembali, Bob, bahwa nanti malam akan ada pagelaran Lenong. Pagelaran Lenong ya? Pagelaran Wah. Lenong. Lengkap sudah ya, Bang ya? Ada Asli Lenong. Orang utara semua, Bob. Asli ya? Asli orang Oke. utara. Waduh, cakep. Tepuk tangan dulu untuk Sliwa 7 Galuh. Iya, selanjutnya dari Bexi.